Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law. Dai ni anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung nawku hpawng ni hte seng nna kadun mi ndau shana mayu nngai re. Anhte Indiana mungdaw asuya matsun hte maren, anhte COVID-19 hpe makawp maga hku nna, nawku Htingnu hta galaw ai lamang ni mahkra hpe, April shata 3 hkra, May shata praw 1 du hkra, anhte gan jahkring da na ga ai. Laban shani na nawku hpawng ai lam hpe shawoi na hte maren, online hku na anhte matut galaw sa wa na re. Laban shani shagu jahpawt hkying 11 hta e, Facebook hku na mung, YouTube hku na mung, anhte matut na nawku daw jau sa wa ga. Anhte Facebook hku na nawku daw jau na ni, mungga hte n-gun la na ni, mahkra gaw IKBC Indianapolis kaw mai shang yu ai, YouTube kaw gaw Indiana KBC kaw anhte mai shang yu ai, shang lawm sa wa ga, ngu na yawng hpe ga saw dat ai re. Ma ni hpe Sunday school sharin ai lam hpe ndai bat April praw 5 kaw na ndai Zoom hte galaw sa wa na ga ai, pang lahkawng garan na anhte galaw sa wa na ga ai. Jahpawt hkying 9 chyen kaw na hkying 10 minit 15 du hkra gaw ndai junior high ma ni hpe sharin ai lam galaw sa wa na re. Hkying 10 minit 15 kaw na hkying 11 du hkra gaw junior hte junior npu na ma ni hpe sharin ai lam galaw sa wa na re. Shawoi anhte hkum se galaw nga ai laban hpang manga ya shana na ahkying aten hta e, anhte online Bible study hpe anhte galaw sa wa na ga ai. Ndai manga ya shana de, hkying 7 chyen kaw na hkying 8 chyen du hkra rai na re. Dai hta mung anhte hpung masha ni yawng alu sha shang lawm sa wa ga, ngu nna saw shaga dat ai re. March shata na htam shi alu hpe e, anhte ndai bat na poi daw hta e shinggyim ra ga ai, rai timung, anhte mabyin masa a majaw, anhte shinggyim ai lam n lu galaw ai. Rai timung, anhte kunhting a lata de anhte ading dawk shalai ya hku na galaw sa wa ga, anhte check hte e shalai ya ga, shi nta de e post office hku na shalai ya hku mi rai rai, tinang nan sa shalai ya hku mi rai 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 nna, anhte kunhting a lata de anhte shalai ya mat wa ga. Htam shi alu shalai ya lam hpe April shata 19 laban hpang n hkrat ai sha anhte shalai ya ga, ngu nna alajin dat ai. Ndai April shata 19 ya na laban shani nawku daw jau lam hta htam shi alu hkungga hpe sak jaw ai lam galaw sa wa na ga ai re. Dai majaw tsawra ai hpung masha ji nban yawng, ning rai nna anhte COVID-19 a majaw, anhte a nawku hpawng ni hpe galai shai ai lam ni byin nga hte maren, ndai lam ni hpe chye na let e, anhte ra ai lam ni nga wa jang, hpung up wa hpe matut mahkai hku na mung, hpungtau ni hte e, hpung myit su ni hpe matut mahkai hku na mung, ra ai lam hta anhte shada matut mahkai rai nna, jawm akyu hpyi karum let e, anhte wenyi lam hta mung, shada matut mahkai lam hta mung, gaw gap sa wa ga, ngu nna ndai ram mi ndau shana dat ai law. Yawng a ntsa Karai Kasang chyeju jaw nga u ga.